Düşünün, Ortaçağ Avrupa'sında bir köydesiniz, kadınsınız, bilgilisiniz, doğum yaptırıyorsunuz, bitkilerden ilaçlar yapıyorsunuz. İnsanlar sizi iyileştiriyor ama bir yandan da korkuyor. Çünkü siz başkalarının anlamadığı bir bilgeliğe sahipsiniz. Ve bir gün kapınız çalınıyor, şafakta, elleriniz kelepçelenmiş bir şekilde köy meydanına götürülüyorsunuz. Sadece insanları iyileştirdiğiniz için. Yüzyılın sonlarından 18. yüzyılın ortalarına kadar süren cadı avları Avrupa'nın karanlık tarihine kazınmış bir dönemdir. Bu süreçte on binlerce insan, çoğunluğu kadın, cadılıkla suçlanarak işkence gördü ve idam edildi. Bu videoda o dönemin toplumsal, dini ve kültürel dinamiklerini, cadı avlarının ardındaki gerçekleri ve insanlık tarihinin bu trajik sayfasını aydınlatmayı hedefliyor. Cadı avları sadece bireysel korkuların değil, aynı zamanda kurumsal inançların ve toplumsal yapıların bir ürünüdür. 1486 yılında Heinrich Kremer tarafından yazılan Malleus Maleficarum, cadıların çekici, cadıların varlığını kanıtlamaya çalışan ve onları nasıl tanıyıp cezalandırılacağını anlatan bir rehber niteliğindeydi. Bu bağnaz kitap özellikle kadınları hedef alarak cadılığın kadın doğasına özgü olduğunu savunuyordu. Kitabın temel amaçları büyücülüğün var olmadığını iddia eden argümanları sistematik olarak çürütmeye çalışmak, onun gerçekliği konusunda şüphelerini dile getirenleri itibarsızlaştırmak, cadıların çoğunlukla erkeklerden çok kadınlar olduğunu iddia etmek ve yargıçlara onları bulup mahkum edebilecek prosedürler hakkında eğitim vermekti. Malleus Maleficarum ilk olarak Peter Drucker tarafından Almanya'nın Speyer kentinde 1487'de yayımlandı. Katolik Kilise tarafından resmi olarak yayımlanmasa da kitabın sapkınlık hakkındaki kilise doğmasını kullanarak büyücülük hakkındaki folkloru son derece katı bir kod haline getirerek Engizasyon histerisinin kapılarını açtığı düşünülüyor. Yüzyıllarca süren zulmü ve Avrupa ve Amerika'da çoğunluğu kadın olan yüz binlerce cadının idamını etkiledi. Cadı avının başlangıcında çoğunlukla kimsesiz ve fiziksel engelli yaşlı kadınların seçilmesinin, daha sonra ise 16. yüzyılın ilk yarısından itibaren cadı profilinin değişmeye uğradığını ve şeytan ile işbirliği yapan büyücü cadıya dönüştüğünü vurgular. Cadı avcılığının temeli Ortaçağ ruhbanlığı tarafından oluşturularak desteklenmiş ve cadı avları 300 yıl kadar devam etmiştir. Genelde cadı takibinin ve avcılığının kökenine bakıldığında cadı takibi ve avcılığın halkın folklorik inancında yaygın olan efsane, mit, masalların özellikle Roma Katolik Kilisenin egemen olduğu bölgelerde ve günlük hayat içindeki etkileşimden beslenerek yaratıldığı düşünülmektedir. Bir hayal ürünü ve onun yansımalarından oluşan cadı imgesi zaman içerisinde değişime uğramıştır. Bu değişim hayal ile gerçek arasındaki sınır ortadan kalktıktan sonra korkunç bir felakete dönüşmüştür. Avrupalı erkekler, ruhban sınıfa ait din adamları, kendi yarattıkları hayale inanarak ve cadıların varlığını kanıtlamaya, onları düşmana dönüştürerek yok etmeye çalışırlar. Sylvia Bohlenschen'e göre en kötüsü ise kendi yarattıkları cadıdan korkup yaşayan gerçek kadınları yakıp öldürmüş olmalarıdır. Kadınların yakalanmalarına, sorgulanıp işkence görmelerine ve sonunda öldürülmelerine neden olan kişiler, cadı avcıları aslında iyilik yaptıklarını ve masum insanları koruduklarına inanıyorlardı. Cadı avı ile ilgili tarihsel verilere bakıldığında kurban olarak seçilen kadınların sayısındaki değişkenlik dikkat çekmektedir. Net bir rakam verilmemekle birlikte çeşitli kaynaklarda kurbanların takribi 100 bin ile 1 milyon arası, çoğunluğu kadın olmak üzere değişmektedir. Fakat o zamanın nüfusu göz önünde bulundurulduğunda 100 bin rakamı daha mantıklı gelmektedir. Bu sayının yarısının bugün Almanya olarak bilinen bölgede gerçekleşmiş olması tarihi açıdan çok ilgi çekicidir. Tarihçiler neredeyse her köyde bir yakılma alanının kurulduğuna dikkat çekmektedir.
Wolfgang Behringer suçlanan kadınların görüntüsünü tanımlamaya çalışır ve ilk sıraya klişeleşen, yaşlı, fakir, çirkin, tuhaf olan kadınları koyar. Cinsiyet ayrımı, yaş aralığı ve sosyal yapı gibi diğer faktörler hem bölgesel olarak hem de kronolojik olarak büyük farklılıklar gösterir. 1590 yılında yapılan ilk büyük cadı avı sırasında kadınların oranı %90 olarak tespit edilmiş ve 1680 yılında Güney Almanya'da yürütülen son mahkemede yargılanan hükümlülerin %30'u kadın, bunların neredeyse %70'inin 22 yaşından daha genç olduğu kayıtlara geçmiştir. Bu zavallı kadınlar tek bir asılsız ihbar ile tutuklanıp suçsuz olmalarına rağmen işkence ile konuşturularak alanlarda yakılmışlardır. Başta ebeler, şifacı kadınlar hedef olarak seçilmiştir. Hekimlerin bulunmadığı köylerde şifa dağıtmaya çalışan, bitkilerin gizemine vakıf, her şeyden önemlisi kadınlara doğum yaptıran, hastaları bitkilerle tedavi edebilen, geceleri sihirli sözlerle ormandan bitki ve kökleri toplayan kadınlara uzun süre saygı duyulmuş ama onlardan uzak durulmaya da çalışılmıştır. Özellikle ebelerin büyü yapımında kullanıldığına inanılan plasentaya sahip olabilmeleri onların da hedef haline gelmelerine neden olmuştur. O zamanlar kıymetli sayılan plasentanın gençleştirici etkiye inanılıyordu. Ormanda yaşayan bu şifacı kadınların ne zaman cadıya dönüştükleri bilinmemekle birlikte özellikle erkeklerdeki korkunun hedefine dönüşmeleri her zaman gizemli bir süreç olarak da kalmıştır. Bu bağlamda İngilizce witch kelimesinin aslında akıllı kadın anlamına geldiğini ve şifacı kadınların bitkisel tedavilerde usta kadın oldukları ve Avrupa halkı arasında bitkilerin tedavi edici etkisini kullanan ilk doktorlar oldukları söylenir. Kadınların suçlanmasını sağlayan standart bir ölçüt yoktu. İlk başlarda ebeler ve şifacı kadınlar büyü yaptıkları iddiasıyla hedef olarak seçilmişlerdir. İlerleyen safhalarda ise bu ayrım ortadan kalkmıştır. Soylu, rahibe, şehirli olan kadınların da suçlanabilmesi, korkunun halk arasında daha da yayılmasına neden olmuştur. Açıkça ifade etmek gerekirse, her kadın her an tutuklanma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Çünkü tutuklanmak için tek bir kişinin ihbarı yeterlidir. Cadı avcılığının en hareketli döneminde ise erkekler ve çocuklar dahi büyü yapmakla suçlanmış, onlar da öldürülmüşlerdir. Özellikle cadılık ile suçlanan kadınların mal varlığının 2/3'ünün feodal hükümdarlara kalması, geri kalan 1/3'ünün ise sorgulayan hakim, cellat ve ihbar eden kişiler arasında paylaştırılması ve onun sonucu olarak yoksulluğun en fazla yaşandığı dönemlerde bile bu kişilerin giderek zenginleşmesi dikkat çekicidir. Bu durumda maddi menfaat elde etmek için suçlamaların, sorgulamaların ve ölümlerin arttığını söylemek yerinde bir kanıt olacaktır. Erkeklerin, özellikle din adamlarının hayal gücünün düşman yaratırken hedef olarak kadını seçmesi, bu seçimi bilimsel veriler ile desteklemeleri, bu konuda kitaplar yazmaları, bu kitapları daha sonra başvuru kitaplarına dönüştürmeleri yaşanan bu olayları meşrulaştırmıştır. Bu kitaplar yazılırken özellikle İncil ve Tevrat'taki kadın düşmanlığı ve sihir büyü bölümleri öne çıkarılmıştır. Bu bölümlerde insanüstü varlıkların güzel insan kızlarıyla birlikte olabilecekleri dile getirilmiştir. Dolayısıyla kadınların bu anlamdaki yatkınlığını ima etmişlerdir. Cadı avcılarının ve mahkeme üyelerinin aynı bölgeden ve büyük olasılıkla birbirlerini tanıyan insanlardan oluşması dikkat çekicidir. Hedef olabilecek kadınları tanıdıkları ve gözlemlemiş oldukları tahmin edilebilir. Hiçbir gerçekliğe uymayan verilerle hareket edilmiştir. Cadı olarak suçlanan kadınlar ilk önce zindan ve kulelerde hapsedilirdi. Sorgulama başlamadan önce tutuklu soyulur, tüm vücudu kıllardan temizlenir ve şeytanın işareti olan leke ve benler aranırdı. Sorgulama 3 bölümden oluşmaktaydı. 1. İyi niyetli sorgulama. Hakim tarafından yöneltilen ayrıntılı sorgulardan oluşmaktaydı. Özellikle şeytan ile birlikteliğin ve birleşmenin ayrıntıları isteniyordu. İkincisi, sorgulama sonucunda hala itiraf edilmemişse, korku yaratmak amacıyla işkence aletleri gösteriliyordu. Üçüncüsü, ayrıntılı sorgulama, suçluyu itiraf etmesini sağlamak amacıyla işkencenin uygulanması,
En az yaklaşık olarak 1 saat sürüyordu bu. Sorguma ve işkencenin yetersiz kaldığı zamanlarda cadı deneylerinin uygulanması devreye girmiştir. Buna göre deneyler şu şekildeydi: su, ateş, iğne, gözyaşı ve kantar deneyleri olarak sıralanıyordu. Su deneyi sıcak veya soğuk su ile gerçekleştirilir. Kadından kaynayan sudan bir nesnenin alınması istenirdi. Yanma sonucunda oluşan yaralar çabuk iyileşirse susuz sayılırdı. Soğuk su deneyinde ise kadının suya eli ayağı bağlı olarak atılır, su yüzeyine çıkarsa cadı olduğu ispat olmuş olurdu. Sonra yakılarak infaz edilirdi. Boğulursa susuz bulunurdu. Ateş deneyinde ise yanmakta olan bir nesneyi taşımak, ateş üzerinde yürümek gibi yanma sonucunda oluşan yaralar çabuk iyileşirse masumiyet ispatlanmış olurdu. İğne deneyinde ise iğne ile suçlunun vücudundaki herhangi bir ben veya leke üzerine batırılıp kadının acı hissedip hissetmesine bakılırdı. İnanca göre şeytan ile birlikteliğin göstergesi olan işaretler acı hissi taşımazdı. Özellikle itiraf etmesini sağlamaları gerekiyordu. İtiraftan sonra mutlaka işbirliği yapılan diğer cadıların isimleri isteniyordu. Bu yüzden öleceğini kesin olarak anlayan kişiler husumet içinde oldukları kişilerin isimlerini veriyorlardı. Böylece isim listeleri uzuyordu. Collard özellikle 14. ve 15. yüzyılda cadılık suçlamasının siyasi rolünün yanı sıra komşu kavgalarından kurtuluş yolu olarak sosyal bir işlev ile birlikte açığa çıktığını vurgulamıştır. Yargılama tamamlanıp infaza geçiliyordu. Çoğu zaman ateşte canlı olarak yakılmalarına hükmediliyordu. Fakat özel bir merhamet niyetinin göstergesi olarak yakılmadan boğulmaları ya da kafalarının kesilmeleri gibi uygulamalar da vardı. Kadınlar uğursuzluğun kaynağı, ters giden olaylara sebep, mevsimsel felaketleri tetikleyen, sebepsiz hayvan ölümleri getiren kişi olarak görülür ve cadı olarak damgalanırlardı. Mevsimsel felaketlerle birlikte gelişen kıtlık ve buna paralel olarak ortaya çıkan açlık tehlikesiyle karşı karşıya kalınması cadı avcılığının en hareketli dönemlerine rastlar. Ne zaman felaketler için günah keçisi aransa kadınlar yakılırdı. 1631'de Cizvit papazı Frederick Spee, Criminal Case adlı eserinde tarihin gidişatını değiştiren cümleleri yazdı. İşkencelerle alınan itiraflar adil değildir. Onları suçlayanların yüreğindeki karanlığa bakılmalıdır. Spee'nin kitabı cadı avlarının yaygın olduğu Almanya'da bir kırılma yarattı. Bu eser vicdanlı din adamlarının cesaretini artırdı. Kimi yerde halk idamlara karşı ayaklandı. Adaletin sesi ilk defa çığlıkların arasında duyulmaya başlamıştı. Yüzyıla gelindiğinde Avrupa'da aydınlanma düşüncesi yayılmaya başladı. Akıl, bilim ve insan hakları ön plana çıktı. Doğa olayların, hastalıkların, davranış bozuklukların bilimsel açıklamaları yapılmaya başlandı. Artık yıldırım Tanrı'nın gazabı değil, elektriksel bir boşalmaydı. Tıp ilerledikçe epilepsi, şizofreni, doğum sancısı gibi birçok durumun şeytani değil, doğal olduğu anlaşıldı. Mahkemeler artık hayalet tanıkları değil, akılcı delilleri talep ediyordu. Cadılık suçlamaları yavaş yavaş geçerliliğini yitirdi. Tarihteki en büyük suçlardan bazıları adaletin diliyle işlendi. Cadı avları 300 yıl boyunca Avrupa'nın ve Amerika'nın vicdanına kazınmış bir utanç lekesidir. Bu dönem yalnızca kadınların değil, insanlığın sağduyusunun da kurban edildiği bir dönemdir. Toplamda 50.000 ile 100.000 arasında insan cadılıkla suçlanarak öldürülmüştür. Bunların büyük kısmı kadınlardır. Bugün cadı kelimesi hala kadınlara karşı bir hakaret olarak kullanılırken, o karanlık çağlardan kalan korkular hala kültürel kodlarımızda yaşanmaktadır. Belki de bu yüzden hala güçlü, bağımsız, sorgulayan kadınlar tehlikeli olarak görülür. Bu tarz içerikler için beni takip etmeyi, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.